Adorang sotatangyon hatan di bata perjulu mahita martanya. Dame ni di bata na sumurung sen saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni di bata dihita ima di apen na pawapaton na tersurat di panurirang Yesaya bidupitu ayat 10 ayat 10 tongonom mahatan di batang. Akup ni didok Jehovah madok si ahas songonon. Pangido sadatada diho si Jehovah di batang. Pangido sian benua toru manang sian benua gijang sahali. Jadi nina si asma dang olo aku mangido asa unang huujuni Jehovah. Jadi nina si Yesaya ma uatangi hokamu ma alipino paresidapit dang dope sai hamu paururo colma doho do de batakku naing lujamuna. Di bahini apala Tuhan isa diri ma mangaliw sada tadda di hamu. Idama gabi-gabi yang masada namar baju jala tumuhon sada anak jala bahinon na magwarna Immanuel. Mantiga dohot situa niluba panganon na. Paima diboto mabolokon najat. Jala mamilit na dinggan. Ay tagas so diboto dadakido pe mabolokon najat. Jala mamilit na dinggan. Terulang matanui na nirajaan nina dua raja hinabiaramui. Ima sahana. Dihamok kadonga saha persyaon di bagasan Yesus Kristus. Adong masada barita namar donga poda. Di sada huta adong masada anak boru nama say bagak situtu. Ala ni bagak na diculuhi maimana di sekolana bunga mawar sekolah. Ima ala ni bagak na. Ala edok sada pangalaho nama saya kurang denggan. Ima nasonggok di pangalaho ni anak buru na bagaki. Dia may situtu ibana pabuakon isyo makna. Ala tongon omakne masay roha buhini umakne. Ujungna say mayla du ibana patadahon tudongan na. Jala molo pasrap ibana do omakna say didok ibana matok kadongan na. Molo pajupang say didok ma ibana pangurupi di bagas na. Alay nang pesongoni say didok borunay pangurupi ibana. Alay anggo omaknay say ditahan say dia juad judo. Ala ni holong ni rohani omak na ito borunay nang pesido ibana pangurupina. Alay say dia juro jala say dia orang tumpe hatchit jala tumpe malengleng ati-ati na. Alay ala ni holong ni rohana say ditahan do terus. Alay di sadetiki dia makadongan marsay renge ma omak na. Tung masay renge situ tuma say ni omak na. Jala marpikir mawa ne ala nirengena songon na borat jala didokma tu borune boru di joma ibana adong si pobokku tuho sada rahasia tuho boru pema samod dingau dungi itolo borune ma itor songon na didapoton ma ahmana ndohon ni makkon narana pajonok majut soboro adong rahasia na balga ng si pobokku tuho ninna. Dungi dido omak na ima boru di botohodo ubahin na songonon ruani buhini omak mon na julu asa takas di botoho ninna marupani itulam di pajonok boru na ima ala didok songon na tertarik ibana biki cerita makne na julu omak mon bagak do
songo ko mabagak na. Alay dong mate bapakmu, danga dong be nalaw mangal di karejo, danga dong be mangal di parbalagjoan. Lao maaw karejo tu ladang ni jolma, mangula tu jolma. Alay di tikilaw mangula tu ladang ni jolma, utinggal huma ko di jabu. Hape di tiki utinggal ko di jabu, adong maropa wa sakuta matutung bagasta. Ina matutung bagastaon huingo maho di kamar. Hape ngenang habis be dibakar enak habis matutung. Me dopehu. Ala dang di botoho dope mananga. Ujungna Roma au lao paluar hokko. Husuruk ma api. Jala polar matutung sudi dagi kodo matutung sudi buhikon. Asal ma selamat to boru. Matutung masappe songono marwani buhini oma. Do tangan ni oma, do pak ni oma. Asal ma malua ho siap para marani. Ninna oma nema. Ujungna dia makadongan. Tangis-tangis ma borune. Jala say mar moki-hoki matangis ni borune dang tarsol-soli ibana. Laos moding ma oma neng. Alani dia makadonga saha porsiaw na hado na neng pasahaton ni barite. Barite neneng idota ima barita holong ni roha. Mananga hape diula. Mananga hape dibain oma neido. Laho paluahon borune. Lubi sianima na taida ima holong ni roha ni debatam. Jala holong ni roha ni debata pola do dido di bagasan turpu tahun Immanuel. Dongat tama debata. Sian hata Immanuelon takas neng berengot tadi hamak kadongan. Debata dongat tak dada hola donga buti. Dada hola songon budigat manang songo sapami. Dada songon hola pajaga manang hola mamereng-mereng. Dada holan nama jaga perasaan. Manang holan pehuti-hutita. Alai hata Immanuel didok nakai marhite panurirang Yesaya. Ima hata Immanuel nama dok. Dongata maribata Allah yang menyertai. Allah yang turut mengambil bagian dalam hidup kita. Dan Allah yang mau memberikan yang terbaik melalui kasihnya. Holong nirohana tu kita. Asahata Immanuel nanang idota imana ni pinatolokas ni Yesaya di ayat 10 pati. Di bahini apala Tuhan isa diri mamangaliw sada tada di hamu idama. Gabi-gabi masada namar baju. Jala tumubuhos sada anak. Jala bahinon nama guarna Immanuel. Immanuel magowarni ima natapaimay ima Jesus Kristus. Jala molo tabadiko ni songon nanido na di pada ne baru di Matius sada ayat 27 boy di berengot tadi si ima yang go ditikina dapatan na di pabua do di si Immanuel ima na gabi-gabi sada buru-buru si Maria marhite tod di porbadia adorang sowan di Betlehem. Alani neng takas berengota hata Immanuel na nido ni si Yesaya di bagasa tulpu tom asa neng tangi honot tado marhite pinopar ni si David. Ima Jesus Immanuel goar Immanuelon ima goar namarlapatan sada jaminan padongan yun ni dibata. Gudang do memang namar goar Immanuel. Alay hata Immanuelon bagas do pakorhon dakolan sekedar tabu. Alay neng berengot do dongat tama di bata molo namar natal kita dakolan donga songoni. Alay memang betul-betul dia turun betul-betul roh imana sebano gijang roh lapatan na manopot melawat kita perdosa. Gabi dapotan haluan manang hasonang. Immanuel ima poso-poso na tuwo na di Betlehemi na rendohonon na
marhite to di porbadia asa takas do pangatusyotta nama doktu Immanuel selamat datang. Yesus selamat datang engkau Tuhan di dalam hidup kami. Itu yang utama. Molo marimanul hita. Molo marimanul hita na mangaliut hita di gabi sada jaminan nang rode bata madongani hita. Jadi jangan bisa biaran. Jadi halak na marimanul ima semangat doi. Dan ulo putus asa. Jala halak na marimanul ima mangalut di mana gabe semangat, manang obat, manang hatuguan. Jadi itu halak na marimanul. Ada kemampuan di ibana marnida debata gabe sada jaminan dan buntu. Alai adong di ibana pengharapan. Jadi marhite hata Immanuel na naindo honota songon na dibagasat turpu tom. Alai dipatakas didok mamuka sian ayat 10 aku nidok jakuwa mandok siaha songon pangido sadatada diho si jakuwa di batam pangido siya banotoru manang siya banogidjang sali jana siya asma dang olo aku mangido asa unang hujuni jahuba ala didok si saya ma uwa tagi kamu ma ale pinoparis David dang dope saya hangu pagruruhod jolma do de batakku naing luca amunan buha adong dope hita songon Raja Ahas na tay diretsyon na mga sahog gugu nasa olo makaposi jala nasa olo pa sa diri na to di bata ala makilala imana ala ni gugu na ala songon raja alay halak na makilala songoni hamagua do upan yakan na songoni lapatan na ima halak na mga saw pikiran di halak na mga saw pikiran dan liling ima dia akan kecewa apa yang ada dalam hidupnya. Jadi halak songon Raja Ahas na kayo na mga saw pikiran na mga saw gugu akan ima na kayo maben gabi ibana gabi lam kecewa di bagasang ulo nun. Alanima dia makadunga sa haporsya. Diajak manang didok trupu todo tu hita sada hata na balgama ima sian tanda sulitas di bata tu hita jorma. Nunga olo di bata marimanil lo tita. Napatuduh me di bata olo pasubukku dirina di patutoro adong rasa solider rasa sepenanggungan sa pakilalaan songoni mahita di bagasan natal tak lau makcalo haroronay solidaritas ta dia may nang marimanul hita nang berbagi nang memberi nang songoni mangalihun akapangurupion jalaido di bagasan natal ta natal itu yang kita rayakan adalah solidaritas. Asamolo debata dongata debata na manul patudu tu ita solidaritas ta asa unang mailahita ma kajong jokko debata asa unang mailahita na makajong jokkon Jesus nang mailahita makajong jokkon isa didotta songon barita na mardonga puda nakangani dia malu memiliki seorang ibu karena dia tidak tahu siapa ibunya itu dan bagaimana rasa kasih sayangnya. Namun kita diingatkan, asa unang meilahita mardebatahun ala nang ro imana marimanal mahita. Atong ahama silua ng marga bawanot tatu Jesus nang ro asa di jalo jala tahapor siya hutma tahapor si debata. Nama dok Immanuel unang mabiar jala unang tahuto beta talehoma nguluta songon na marimanul hita songon na bersolidaritas hita songon na peduli hita kepeduliatan nang takas manada Jesus di bagasang luta ima adong siya kita roha nama sirupan dongat tama debata amin. Mulia te mariho ali Tuhan debata di paluaso kami marimanul Tuhan
Satu tikion moliante mediho. Amin.